ingénieur de l'École nationale polytechnique dans le génie des matériaux, consultant SAP, ex-consultant SAP, enseignant à l'École internationale britannique et entrepreneur, créateur d'une école de formation qui suit la pédagogie anglaise dans les domaines divers de la technologie, de l'enseignement et de la pédagogie, financé par l'ANAD. Je trouve que c'est une bonne idée, une idée اللي عاونت الشبان هنايا انه يكونكريتيز لور بروجي ويقدروا يقدروا يكتشفوا نفسهم بطريقه عامه ويقدروا يكتشفوا القدرات الثانيه تاعهم. اذا حقيقه لي زيتيديون en général en fait c'est une agréable surprise حقيقه. Je m'attendais pas à ce que l'université تاع علوم ادبيه ولا تاع ترجمه تكون عندهم موهبات وتكون عندهم des espérances à ce que يديروا des entreprises ويديروا de l'entrepreneuriat. Loin de moi cette idée, mais اليوم برهنوا لانه الشباب الحالي والحال تاع الحين هذايا عنده يعني ان بوتنسيال انورم اللي لو كان يستعملوا يفك الازمات كاعيتك اللي حنا نعانيو منهم. ديجا الانيشياتيف هذه سي une excellente initiative. Ça peut être global, peut-être pourquoi pas تعميم نعمموها تكون معممه وثاني انه تكون peut-être d'autres initiatives plus ou la simplification des procédures en général ou la mise en disponibilité تاع الهيئات هذوما ولا الاشاعه بهم باش الاشخاص ما يخافوش من هذه الفكره ويكونوا رواد المستقبل في المشاريع الجدد ولا في المشاريع اللي يكونوا عندهم اون فري يليق انه لي زيتيديون ياخذوا هذا ليفينمون كحجه باش يديماريو لاكتيفيتي ديالهم باش يديماريو لونتربريز تاعهم وتكون يعني قدوه لهم ويكونوا قدوه للاشخاص لي بروشين جينيراسيون تاع هذا ليفينمون ان شاء الله s'il y a une continuité ان شاء الله. اسمي سامر بليك. J'ai fondé une agence de communication digitale en 2014 par projet Ensage مع لونساج تاع بوزريعه. Alors لونسيتها كنت وحدي ودوكا رانا اون ايكيب تاع 10 دونك 9 امبلويي. دونك واش نديرو في لاجونس نخدمو دي سيت ويب نجيريو دي ريزو سوسيو نديرو دو كونتوني دونك تكست ايماج فيديو سون اكسيتيرا نديرو اوسي لا بوبليسيتي سور انترنت اي دي فورماسيون. واش جبت في هاد الاكسبيريونس سي جوست سي نعلم لي جروب اللي يجيو عندنا واش شويه نعطيهم شويه اون ايدي على لونتربرونيا المشاكل اللي يقدروا يتلاقاو بهم كيفاش المشاكل العراق اللي يقدروا يتلاقاو بهم باسكو لونتربرونيا ماشي حاجه سهله دونك او موان يبريباريو روحهم بسيكولوجيكمون واش اللي راح يتلاقاو بمشاكل وهم اللي واش راح يتلاقاو وهاولوا كيفاش تريكليهم. نعلمهم شويه كيفاش يديروا ايتود فيزابيليتي تاع كابكس اوبكس بريفيزيون. بعديك نبداو نهضروا على لا كومونيكاسيون جينيرال كيفاش يبداو شنو التسويق. دونك انا نعلمهم كيفاش دونك يكومونيكيو دو مانيير ماشي يديروا بوبليسيتي. ما نقولكش هما لي ميور نوادر تاع الدنيا روح تشريهم عليا. نوريهم كيفاش يكومونيكيو لا باسيون تاعهم وعلاش راهم يديروا واش راهم يديروا. دونك كاين هذيك لا استراتيجي تاع جولدن سيركلز واي هاو وات. ماشي نقول لهم هاولك واش راني ندير هاولك كيفاش راني ندير نقول لهم هاولك وعلاش راني ندير عفسه هاولك كيفاش راني نديرها هاولك برودوي تاعي. دونك كي تكومونيكي هكذايا العباد كيما يقول لك اون انجلي people don't buy what you do they buy why you do it. نقول لهم تما كيفاش يكونوا يكومونيكيو لا باسيون تاعهم كيما ابل كيما مارتن لوثر كينغ كيما هاد لي غران عباد اللي انسبيراو الناس الاخرين. مون اكسبيريونس ما باسكو فورمي بزاف لي زيفينمون 2014 ميم افون راني نشوف باللي تما النيفو تاع لي زيتوديون من 2014 وطلع يطلع صافي طري بليزير افوار. تما انا شايف في 2014 كانوا عباد يجيو واش افيك دي زيدي واش ما عمبالهمش الحقيقه تاع التيران واش كوا سا كوريسبوند ما دو فير ان بروجي هكذا. شايف كانوا يجيو عباد يقولوا لا ندير جوجل جديد ماشي سي با امبوسيبل وشنو يا خو راك تيماجيني لا كومبليكيتي تاع بروجي كيما هذايا. ودوكا مي يجيو افيك دي بروجي بوكو بلو كونكري باسكو كيما نقول لهم في الجزائر واش توت اي بوسيبل وشنو كيما ايماجيني واش راك في وسط نول بار راك تخدم طوموبيل راك الطريق ما تيكزيستيش. يعني كيفاش البروجي باش تخدم طريق كيفاش بروجي باش تخدم واش كاين اوتور دو طريق بالك سو جور دو شوز. ولا ماجوريتي دوكا عندهم هاد لا كونسيونس هاديه تاع هاولك واش نسحقوا دوكا في المارشي هاولك واش نحب انا ندير وعنده علاقه مع المارشي دوكا. سي با بارابور لو تيب ديفينمون ولا تما بارابور تما واش نقدروا نديروا اكثر. تما دوكا لا ماجوريتي تاع لي جون راهم حابين يديروا دي بروجي عندهم بوكو ديدي و دي زيدي طري فاسيلمون رياليزابل.
البروبليم سي الباساج من ليدي لا رياليزاسيون هي اللي فيها مشكل دوكا. ومام اللي يروحوا سامحوني مام اللي يروحوا لا رياليزاسيون انا معرقل بزاف. دونك ا مون افي هذيك الريسلافي تاعي لازم نريكلو البروبليم تاع العراقيل هذوما. دونك كيفاش نسهلوا الحاجه باش بوكو بلوس دو بروجي يقدروا ينجحوا. وكيما كنت نقول لهم ثاني من قبل بكري 2014 لي بروبليم اللي كانوا اكزيستيو كاين بزاف منهم ما عادوش اكزيستيو دوكا تريكلاو مي مازال الطريق بعيده جوستومون يا انكور بوكو دو بروبليم كون بوري ريغلي باش نافونسيو انكور بلو فاسيلمون. Alors, Sabrina Mokrani, مديرة مدرسة تكوين مهني Elite Smart Learning ESL. Donc, c'est une école créée dans le cadre de l'ANAT qui existe depuis quelques années. Donc, nous sommes agréés par le ministère de la formation professionnelle. Et nous faisons tout ce qui est formation qualifiante pour les entreprises et les particuliers dans divers domaines. On a eu l'honneur de participer في المنتدى الأولى في الطبعة الأولى تاع المنتدى هذا اللي داروا تاع الورشات التكوينية للطلاب. Donc, ça s'est très bien passé. Pour une première, l'intérêt des étudiants il était vraiment intéressant. Ce qui est bien aussi dans nos workshops, c'est-à-dire des courtes durées, donc dans 1h30, 2h. Donc l'animation elle était bien, les étudiants étaient intéressés. C'est une très très bonne initiative de la part de l'ANAT, aussi en collaboration avec l'université. Donc, on a aidé les étudiants, on a essayé de les outiller sur certains aspects intéressants, tout ce qui touche le leadership, le management, la résolution de problèmes. Donc, on a fait des petits ateliers, des exercices pour les initier à tout ça et développer aussi l'état d'esprit entrepreneurial. Bien sûr, bien sûr. Très bien, d'accord. Donc, l'école, pour l'instant, elle a 5 ans d'existence, elle est agréée par l'État depuis 5 ans. On est en phase d'extension d'activité, donc on essaie de s'agrandir et on veut développer surtout la formation diplômante. Aujourd'hui, on a développé la formation qualifiante, donc on essaye de se développer au niveau du ministère de l'Enseignement supérieur pour toucher un plus grand nombre d'étudiants sur le territoire national et aussi ouvrir des branches et des spécialités qui n'existent pas. Donc développer certaines choses qui pourraient apporter vraiment une plus-value aux étudiants dans leur vie professionnelle. Je trouve qu'ils veulent déjà faire des choses dans leur domaine. Donc c'est une université dans les langues. Donc on a parlé des écoles, justement comme je suis dans la formation et dans l'enseignement. Donc on a parlé d'écoles de langue, de projets et qu'il y en a aussi qui ont des hobbies, qui aiment la couture, qui aiment l'artisanat, qui aiment des choses comme ça également, qui veulent vraiment développer l'aspect-là, tout ce qui est handmade, c'est ce qu'ils appellent un petit peu handmade, fait maison et tout fait à la main. Donc il y a des idées intéressantes et je pense qu'ils ont beaucoup de potentiel. Un dernier mot, donc je remercie l'équipe Talanat, une jeune équipe que j'apprécie énormément, qui est toujours disponible, toujours à l'écoute. Tout ce qu'ils font, moi je trouve qu'ils font un très très bon travail. Je remercie également le ministère qui organise l'événement, l'université qui a mis à notre disposition les locaux, qui a tout fait, les clubs également des étudiants qui étaient disponibles aussi à Aounona, l'ambiance était très très intéressante. Je remercie aussi bien sûr ma famille qui m'aide, qui me soutient, les formateurs qui ont été aussi disponibles et puis j'espère aussi vraiment avoir l'aide de l'ANAT, du ministère pour développer encore plus l'école, Inch'Allah.